Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar Dega ta sĭt lăng kơ bruă. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng grăp hrơi mông ană čar kơmar kơ anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi met wa ah ayŏng adơi plơi pla. Ră anai lĕ ƀuh lŏm ta tơlơi gun tăk. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng tơlơi rơngot hning grăp hrơi mông. Laih anŭn ană ƀôn sang Dega ta anai lĕ anŭn lu Yuan ngă mơneč krah dră ñu kiăng pơrai mơ̆ng tơlơi pơmĭn, pơrai mơ̆ng tơlơi hơdip, pơrai mơ̆ng tơlơi bruă mă. Anŭn anai hiư̆m pă rơpiă ƀơ̆ng pă ta ƀuh. Ñu ngă tơlơi anŭn, ană dăm ană dra ta, tăp năng hmâo sang anŏ lĕ ăt lui ung. Hmâo ană pơdai lĕ lui mô̆. Laih dơ̆ng dram gơnam amăng sang anŏ, laih dơ̆ng apui mơnŭ, mô kơbao, laih dơ̆ng lŏn ala. Tơ ñu gŏ mă abih bang. Dram gơnam ta pơ sang hiư̆m pă, ñu yua ia drao pĭt laih dơ̆ng mă abih bang dram gơnam kơ̆t hmâo pơ sang. Mơ̆ng pă ñu kơbiă, laih dơ̆ng tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna brơi cung cấp sĭ tơlơi anŭn. Ñu mă ƀing anŭn dơ̆ng ñu nao krư̆ hiư̆m pă, 2 thŭn, ƀôdah 1 thŭn, ƀôdah 6 blan. Ñu brơi glaĭ. Yua kơ ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, tơbiă mơ̆ng ñu pơrăm ană plơi pla ta. Ñu brơi Jrai dơ̆ng Jrai, Đê dơ̆ng Đê mơ̆n, kơ tơlơi tlĕ mơnơ̆ng mơnuă, laih dơ̆ng Yuan ñu kơnăp blơi đôč. Ia drao, Yuan sĭ, Jrai ta pơmă. Laih dơ̆ng ană dăm ană dra dơ̆ng ƀă, ră anai ih ƀuh, anai Ayun Suang, yua ia drao, Yuan pia thuốc lắc. Ia drao hlơr rơčat dơ̆ng. Laih yua wơ̆t ia drao ung mô̆. Khă dah ƀu thâo kiăng ƀôdah ƀu thâo khăp tơ mơ̆n, ñu plĕ ia drao ăt khăp mơ̆n. Ñu ngă anŭn. Hơget lĕ ñu ngă, ñu ngă anŭn lĕ ñu kiăng pơrai mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi hơdip abih bang ană ƀôn sang Dega ta ră anai, abih bang. Anŭn rơnŭk ta anai, met wa ayŏng adơi plơi pla, hlơi dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, tơdah ƀing ƀu thâo răng ôh. Ƀu thâo pơñen ôh mơ̆ng tơlơi hơdip tơ ih grăp hrơi mông, tơlơi anai yơh Jrai luč ƀing ih. Tơ kơmơi dŏ pơ rơngiao mơi ƀuh, lŏm ta dră. Kơnơ̆ng mơi, kơnơ̆ng pơhiăp brơi, mơtă mơtăn brơi, mơthưr brơi, kơ ană čar kơmar brơi tơ ih ƀuh. Ră anai, ih nao jung kơphê, ñu ngă ia drao ƀơi kơphê mơ̆n. Ia drao kơ ñu ngă, ñu yua ia drao, Yuan pia nghiện anŭn, ia lĕ ia drao kiăng tluh mơhao ƀơ̆ng, ƀôdah mơhao mơñum, ƀôdah tluh ung mô̆ lŏm ta ñu ngă. Tluh bơnai tluh kơ đah rơkơi, đah rơkơi tluh kơ bơnai. Hơnai lu ñu ngă, djăp tring hmâo hơnai. Pơ ia drao djŭp anŭn mơsĕ mơ̆n, ñu yua ma túy đá anai, ma túy anai, tơlơi yua anai ană ƀôn sang ta hmâo yua lĕ. Yua hiư̆m pă, ñu brơi yua ma túy anŭn lĕ ƀu djăp dah, đa sĭ lŏn ala, đa sĭ rơdêh, sĭ sang, sĭ lŏn amĭ ama đa. Ih ƀuh yơh. Jing mơ̆ng kŏ dlô tơlơi pơmĭn, ƀu hmâo dŏ hiam ôh jing. Yua hăng tơlơi čang kơ djŏp hŏt kiăng pơrai, tañ đet, tañ hil, tañ yơh. Amĭ pô, ama pô mơñi mơ̆n. Anŭn yua kơ kơnuk kơna ñu ƀu dưi găn lĕ, kơnuk kơna yơh mơtrŭn hơdră brơi anŭn, sơkai tŭ lŏm tăm yơh. Pô pŏk lian brơi, mơnuih ƀôn sang ta pơrai dơ̆ng ta pô. Ñu kơnơ̆ng sĭ đĭ. Ih lăng pô mơnuih sĭ blơi tlĕ rơmô. Pô tlĕ rơmô, ñu mă, ñu kơ tlĕ rơmô 3 thŭn ƀôdah 6 blan đôč. Pô ƀing sĭ anŭn lĕ ƀing blơi đôč ñu mơ̆ krư̆ ôh, ih ƀuh yơh. Mơneč cộng sản anŭn lĕ ih ƀuh, tơlơi ñu ngă. Ñu ƀing blơi anai yơh. Pơtă brơi kơ ƀing tlĕ dŏp. Laih ƀing tlĕ dŏp ñu nao mă hiư̆m pă. Ƀing blơi anŭn tŭ brơi prăk yơh. Brơi prăk tơlơi ñu tlĕ dŏp ƀôdah dua drơi, klâo drơi. Ƀôdah 10 drơi ñu tlĕ abih mơ̆n. Đa 10 dêh năm ñu đa ñu tlĕ đa. Mơsĕ tơ anŭn mơ̆n ta pơmĭn, tơdah kơnơ̆ng ta tlĕ ƀơ̆ng đôč ƀu abih. Kơnuk kơna, tơdah ñu ƀuh. Ñu thâo khăp mơnuih ƀôn sang hiư̆m pă, kiăng tơlơi phiăn. Tơpă hơnơ̆ng. Ñu ƀu mă ôh ƀing tlĕ, ñu mă ƀing blơi anŭn. Ƀing blơi hăng ƀing tlĕ ñu sa đôč mă krư̆ mbĭt mơ̆n. Yua anai yua ƀôn sang. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu ƀu mă ôh ƀing blơi, ñu mă ƀing tlĕ đôč. Ƀu mă ƀing tlĕ hiư̆m pă. Dăng tơ ñu mơ̆n, či čuh dăng tơ ñu mơ̆n. Pô hlơi djai, ană ƀôn sang ta djai. Anŭn hơdră ñu ră anai luật Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ ƀu hmâo thực thi sa mơta tơlơi kơ ôh. Ñu yua ră anai lĕ luật Đảng ta ñu pô đôč, ñu lĕ ană ƀôn sang ƀu hmâo luật ôh. Yua kơ lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn lĕ, Yuan phiăn luật lĕ. Tơlơi phiăn anai lĕ ƀu brơi ôh ană ƀôn sang thâo. Tơdah ană ƀôn sang thâo tơlơi phiăn hiư̆m pă, ñu ƀu dưi ngă ôh. Anŭn ñu ruah ră anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ruah lĕ ƀing mlŭk, ƀing thâo hră mơar anai. Ƀing mù chữ anai, ñu ruah djă bruă tơ ñu yơh. Ruah djă bruă tơ ñu kơ̆t ñu dưm, chủ tịch tăm ñu dưm. Trưởng ñu dưm, phó ñu Yuan phó ñu, ƀing phó ƀơ̆ng prăk ñu ƀă. Trưởng ñu lĕ tŭk ia, ƀuh ƀing tuai nao anŭn ƀing trưởng tŭk ia, trưởng phó ñu dŏ hiăp mơ̆ng tuai. Sếp ñu. Ñu yua trưởng phó anŭn sếp, ƀuh prŏng prŏng anŭn ñu ƀing ñu anŭn dưm ană čơrơpê ta. Samơ̆ tơlơi mă prăk anai yơh pă, mă prăk pô dih, mă prăk pô anai. Kơnuk kơna mă prăk kơnuk kơna, čơ kĭ, boh hră kĭ lĕ, trưởng kĭ brơi. Sếp ñu kĭ. Samơ̆ phó ñu ƀu nao ƀơ̆ng prăk, ƀu mă. Ta rơtư̆ yơh mă lĕ rơtư̆, rơtư̆ mă phó ñu, rơtư̆ trưởng ñu rơtư̆. Tơ anŭn anai hơnai ană ƀôn sang ta ƀu ôh či lĕ anŭn. Dŏ mơ̆ng xã ñu sua pơ xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ sua pơ huyện mơ̆ kŭt lĕ. Ñu kiăng plư pơngă ană ta pô. Anŭn yơh tơlơi mơi mơtă met wa ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anai tơjĕ. Hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn mơ̆ hă? Ƀing ih dŏ hăng Yuan sui laih. Ƀing ih pơmĭn mơ̆, hiư̆m pă kiăng mơ̆. Kiăng kual hơjăn. Ih kiăng mơ̆ ană ƀôn sang ta mơ̆, ană biă, ană dăm, ană dra ta mơ̆ tơma. Hơnai tơ kơ mơi ƀuh hơnai mơ̆ arăng đang pơdah đĭ ƀơ̆ng mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai ană ƀe Đêga tơm lĕ nao pĕ nao phê. Pă đang phê nao yơh. Đăm đai nao đai prŏng nao đăm rŭ pă nao yơh. Ƀuh mơ̆ Yuan. Yuan ta ƀuh mơ̆ pă. Đang đe čre ta đuč. Pĕ phê apah či. Yuan yua lĕ đi làm mướn làm thuê nao. Ƀuh hma ta pô, dlê ta pô hiư̆m pă lĕ. Ƀuh thun, ƀuh thun nao pĕ phê Yuan. Ƀuh thun pĕ phê Yuan. Yua phê ta yua kơ ta ƀuh hmâo mă bruă ta pô lĕ. Nao mă bruă pơ kơ ta. Ƀơi anŭn ta ƀuh. Huĭ tơlah ruă ruai lu ta anai ta pơmĭn mơ̆n anai djăp yơh. Met wa, ih ƀuh anai. Tơdah ta ruai dơlăm ƀiă dŏng ta lĕ hiư̆m pă. Ayŏng adơi ta lĕ kơ ta. Yua ƀing gơ̆ khua kơ hmâo tơlơi tui ta či ung hlŭn yơh ta hmâo tơlơi hơdip. Anŭn ñu hiăp kơ ta. Samơ̆ ta kơnơ̆ng hiăp anŭn ta pơmĭn ôh ta ngă ta pô hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn yơh met wa ih ƀôn sang. Ta ƀuh lŏm ta tơlơi kơnăk rơngot hning ană čar kơmar ta anai lĕ. Tơlơi ta dŏ mluh, lĕ luh. Ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ ta. Biă mă lŏn ala ta, plơi pla ta, ta pô. Ñu mơ̆ng tuai dih, ñu nao mă bruă ta. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu rai mơ̆ng Hà Nội dih, ñu hmâo lŏn sĭ. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội dih, ñu apah ta mă bruă ñu dơ̆ng. Lŏn ta mơ̆, mă bruă ñu dơ̆ng, djai čem ñu dơ̆ng, lŏn ta brơi kơ ñu mơ̆, lĕ ih dơ̆ng nao mă bruă čem kơ ñu dơ̆ng mơ̆. Tui yua kơ ta ƀu mă bruă ta pô čem, ta pô čem, ană biă ană bơnai ta pô lĕ. Tui anŭn met wa, mơi ƀuh tơlơi anai mơi rơngot hning pơmă. Tơdah mơi dŏ pơ rơngiao dih mơsĕ mơ̆, mơi ta ƀuh ôh či mơsĕ, ajik dŏ mơ̆ng ia hlung đôč či. Ih ta ƀuh đôč, samơ̆ ih tơbiă pơ rơngiao, ih ƀuh đa đong tăm tui Yuan ngă ta ayŏng adơi plơi pla. Anŭn tơlơi tui abih bang ayŏng adơi plơi pla ta lŏ rơwe lĕ ƀing dŏ lĕ, ƀing lui wĕ ta nao tơlơi đaŏ wĕ, ƀah ta lui wĕ ta nao tơlơi pơiă wĕ. Tơlơi đaŏ ta ngă lĕ. Ră anai ƀing Yuan ñu ƀu huĭ ôh tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ñu lĕ lu mơ̆ tơlơi đaŏ Yuan lĕ yŭ. Ră anai mông anai mơ̆ng pơanăp, ih lăng yơh. Nao tơlơi hlơr met wa. Mĭn lĕ nao công lý nhân quyền lĕ tôn giáo ñu ƀu tui ôh. Ră anai mơ̆ng anai pơanăp ih sem lăng. Tơlơi truh tơ ñu. Ƀôn sang ta anăm lĕ luh tơ ñu plư ih răng mơ̆ng anai pơanăp. Lĕ dơ̆ng ană dăm ană dra ta răng ñu iâu nao ngă. Tơlơi kơhan tơ ñu, ñu iâu mŭt bộ đội. Lĕ dơ̆ng ta kiăng ngă bộ đội, lĕ dơ̆ng brơi kơ thâo kiă kriê sang anŏ tih pô, ƀôn sang ayŏng adơi plơi pla tih pô. Anăm kơsung ngă brơi kơ ñu. Anŭn mông anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, tơm tơlơi mơtam mơtam, Jrai New Free, čih tơlơi yet lĕ. Biă mă yơh lĕ ƀơ̆ng ƀuah mơ̆n dah yơh kơ ƀôn sang yơh. Rơkâo khăp pap abih bang met wa. Mơi ƀu hmâo mông ôh. Yua dah lu tơlơi kơnăk bruă mă grăp hrơi mông. Đa bruă anai, đa bruă adih, anŭn mơi tơm tlam anai dơ̆ng tơlơi đung, tơlơi yet lĕ anai. Lơ 29, sapăn anai, hăng tơlơi ruă ruê.